Гьуьрметлу тамашачияр, сад лагьайди виридаз алукьнавай цӀийи йис мубарак хьуй. Виридан кӀвалера шадвилер хьуй, сифте нубатда сагъвал хьуй, вучиз лагьайтӀа и эхиримжи вахтара и тӀугъвалди чи агьалияр бизарна, лугьуда ман лезгийри. Дугъриданни, и вакцинацияди хуьзвай рехъ чун и азардикай, маса рекьер гьелелиг фикирда авач, кьуна, чир хьанвач гьеле духтурризни. ГьакӀ хьайила за жуван нубатдин гражданвилин буржи яз вакцинацияр авунвай тир, яни и тӀугъвалдиз акси раб янавай тир. Къе ингье суварин вад лагьай югъ ял я за, къе за ревакцинация авунва. За квез лугьун хьи, са хьтин дегишвални авай туш сагъламвилиз. Гьа гьикӀ аватӀа, гьакӀ авазва, сифте гьикӀ тиртӀа раб ядалди. За виридавай тӀалабзава и кӀвалахда иштирак авун. Иллаки яш хьанвай инсанри. И кардалди чна чун хуьда, чи коллективный къайдада хьайила вакцинациядин месэлаяр, чна чун вири уьзуьрикай хуьда. Сагърай куьн.